asu dirok tabo khe nam wngoi buino sinilia oro o channel o samung khaise tabo khe buini bagui hamya sal asu dirok noro accident wngoi thidi asu dirok namung ya furu hingkai eko dara namung khangkai tabo khe sak nanglia je channel o samung khai o channel o samung khai thili di noro lasiada bumukhang sipala pala khai bong hanai nagiri batima mokhang khai rok kini khe daily logi tabo khai o channel o chini channel o samung khai angkai makhayani bagui asu dirok Gulari buduk sotontoi Abir bai Madhabi Rupini ni walaima bo busuk hasalo thangge sogonya kunu semaya borok saljane por salja khoroksano te khoroksano kok silja laye video snamloi social media te borok tabuk walalai tanglaikya miya horthanayo Abir Debbarma kaise video snamoi Madhabi Rupini no reply mani a reply ni uttor na bagui Madhabi Rupini bo hane haite se video kotal tubui phakya bobo hanya hai logi bo recording tubui phakya Abir Debbarma tai bini logini songbai hinjama sajangmana tui borok bo uttor nani bagui proof tubui kotal video tubui je bo voice sms khnar mani recording khnar mani a amrita hne bwrwi ang bo bai kono sobi sini laya kono jaga bo contact kore ang je furo abid ako dara abini oro video khaya a furo borok video khai fondo engkai ekdin salja jeng program ma laikha bwrwi bai ang to siniya program ma laikha a time jeng dara abini oro borok video khaina borok video khayo hne oko te kaisa Victoria video khayo aja ko ta binoro Victoria video khamanoro bonokna engkai Victoria video khaimani bota afro oko kubuya mane nugui tongma ba tangma sasino bodrak sao hnai viral ngi tong do engkai chini je aro je program thangnai borok sawo jen oko tabuk ba ninda abinoro Victoria songsi video khai bele boba drag sakhna bele agyo hne mani layo engkai aja ko sido tabu khaisnai no bele binoro borok skari khanke hne jeng mani jak ang na hiya I ang mani jak engkai boron kok bai mani lai khata engkai o kong no a bwrwi jen o amerita na bwrwi ta mohini bo sapai ka jane thamsi ngai jen jono phone khaika da abi phone khaika do da abi phone khaye norok ta ma ani bepare hamya salai himbla hani saw engkai bini bepare do ang da hamya sama kore engkai I ang hamya sama kore phona ang I salai jak kok salai jak khai phona amsa hamya to salai jak ya nono ta mohini ni norok khobor sokai ba hani ang singka engkai norok se ta mohini salai hani sawana engkai jeng hai salai jak bui salai thani ang kong jura jak ang sajak I ang hinjak ini ang gosika abo sipa o bwrwi amse koklai saka o amrita hinai bosi pet mane bini buku emon wat hamya saka bo asuk balok jak o kok asuk balok jak taba ang muitu khai sai tongo ane oro kisam mane kok pogi mano ofro ni dini afro ane loge tongo surubi bo tongo mane o tinni bisingo bo masa tongo ta bo tongo engkai bota mohini ba sapai ka jani amse khai jengkong ma bang laikha ofro bo engkai bini kong na khna woi adar abini kok ba amrita ni kong na khna woi tai masa sokpai khabar na oro nimaisa ani maisa na bo jengke bosiniya mane jeng agi tongfro borok kore jeng angkharmani pore se borok jotono thango hingke ba jeng bahake sini nai bana hingke ani maisa status sijao kha ang bai surubini photo no status sika tam hini rekhamo amte hini repho ani dara abini oro video khaye popular ngai bumung ngai tabe khe khari thangbai kha wat hamya ri wa jakabo engkai chini to number kari chek thaimiya boichono rohor do engkai puila to ko photo rok riya khaino sui rekha phonta sitra khai no buku sitra ri woi sui ri jak phonta engkai afro to saimiya boi ano jono rohoka engkai bung ba men song khai de kono bongya engkai saimiya ta samone hi last ono kha chini photo rojak ba tabu jeng o siniya nugya rok bai se jeng tabu hinjang nani asuk sitra wat bai khai engkai o kok rok je o
borok himani ochila himani ta ochila himani thaija kok jatun thaija kok जों आगे दारा आबि बाय सालायजाक दारा आबि बाय कक बांजाक bo ochilai sak sajak hingga okok दारा आबि सायाkai borok bahai si ang hinta bo sayakai borok bahai si bo okokna asuk jottono je जों samani tiklai saiman